Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov uas hmov thiab tshua sawv daws. Hnub no kuj yog ib lub sij hawm uas zoo sij hawm, kuv kuj muaj me ntsis sij hawm rov qab los ntsib nej sawv daws saum huab saum cua los yog saum YouTube no thiab. Zoo siab ntau na cov niam cov txiv, hnub no yog hnub tim 17 lub 4 hlis ntuj 2021. Sij hawm no yog sij hawm 10 moos tshuav ib tag hmo yom, kuj lig lig kawg lawm tab sis kuj yuav los txeeb sij hawm tham me ntsis rau nej. Hnub no kuv kuj zoo siab yuav muab cov niam cov txiv uas cov kwv tij neej tsa uas sawv daws tau pab dej siab los rau kuv kho me tub co ua sawv daws tsaug rau saum huab saum cua no thiab. Es txawm ho hais tsis txhua no los nej zam txoj kev dav rau kuv. Qhov tag ua qhov ua tsaug ntawd lawm muaj dab tsi los kuv mam ho tham txog lub hom phiaj uas yuav ho coj me tub co tuaj kho ntawm no thiab, es ho yuav mus kho qhov twg ntxiv yom. Ces uas kuv tham rau nim no nej sawv daws cov ua niam ua txiv na, kuv kuj zoo siab kawg nej cov ua niam ua txiv, nej sawv daws tsis hais cov nyob teb chaws Nplog, teb chaws Amelikas, teb chaws Canada, teb chaws Fab Kis, teb chaws Australia, los mus rau teb chaws Nyab Laj, teb chaws qhov txhia chaw, teb chaws Thaib, sawv daws yeej pom pom kuv me nyuam muaj mob ces sawv daws kuj hlub hlub, sawv daws yeej pab pab los kawg lawm. Nram ntej ntawd kuv kuj ua tsaug lawm thiab, kuj hais nej cov npe lawm thiab, tiam sis kuj ho tshuav ob peb tug los yog tshuav muaj tsib rau leej ntawm no ces kuv ho yuav twb pab nyiaj los tau li ib ob vij lawm, tab sis kuj yog pheej txeeb tsis tau lub sij hawm li thiab ces thiaj tsis tau ua nej sawv daws tsaug los nej zam txoj kev dav na, cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa sawv daws. Tus thib ib ntawm no no ces yog uas tus muam Nkauj Ntxawm Lis, nws kuj tsis qhia nws tus txiv lub npe thiab, tiam sis mas nws yog ib tug muam nyob rau teb chaws Amelikas na yom, nws lub npe hu ua muam Nkauj Ntxawm Lis. Nws kuj muab tau 100 nyiaj los rau kwv Kaus Loos thiab uas tus niam ntxawm nkawd kuj nqa tuaj txog kuv lawm na, kuj zoo siab ntau. Cov no yog cov kwv tij cov uas nej ho muab xa rau tij laug Tsheej Yim, nej muab rau tij laug Tsheej Yim, tij laug Tsheej Yim ho xa tuaj rau kuv. Qhov no nws muaj tus thib ib ntawm no yog tus muam Mi Mi Thauj los yog Tseev Feem Yaj los yog li cas kuv kuj sau, nws kuj sau tsis meej qhov no thiab, los yog dab tsi Tseem Feem Yaj los yog Tseev Feem Yaj nyob Minnesota na yom. Koj kuj pab tau 125 dollar. Uas Xyuam Xim Lauj nyob California, nyob Fresno yom, California kuj pab tau 50. Doctor Ken Chantha, tej zaum tus no yog uas maybe Doctor Ken Chantha is Cambodian, huh? From Cambodian. Mus nyob rau United States, maybe United States. Nyob tsis paub hais tias nyob lub lav twg yom, tus Doctor Ken Chantha kuj pab tau 250 dollar. Doctor Ken Chantha, you help me $250. Thanks so much. Ua tsaug rau tus kwv Pob Tsuas Lauj nyob Sacramento, California kuj pab tau 100 thiab. Tus kwv los yog tus tij laug Tshuas Tooj Yaj nyob Minnesota pab tau 20 dollar thiab. Tus kwv los yog tus txiv ntxawm Txawj Xyooj los yog Pij Tawj Tsab yom, pab tau 40 dollar thiab. Tus no nws nyob California ne yom, nws nyob Sacramento, nyob lav California. Tus kwv Txawj Xyooj Lis, puas tab mas tus Txawj Xyooj xwb, Pij Tawj Tsab no yom, ho tus no mas yog Txawj Xyooj Lis nyob Fresno yom, California ib yam nkaus, nws kuj pab tau 60 thiab. Es nej sawv daws cov nyiaj tij laug Tsheej Yim muab xa los txog kuv tag lawm na, zoo siab ntau thiab ua tsaug ntau rau nej sawv daws cov uas tau pab kuv no no na. Kuv ua tij laug Tsheej Yim kwv los yog ua nej ib leeg tij los yog nej ib leeg kwv los yog nej ib leeg txheeb ze nyob rau teb chaws Amelikas no, nyob teb chaws Nplog no, kuj zoo siab ntau uas ua tsaug rau nej sawv daws, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom neej tsoom tsav, nej sawv daws kuj siv zog cuam tes txhawb pab kuv kho me nyuam ua ntu zus los. Es hnub no kuv ho tau txais nej cov nyiaj los yog nej pob nyiaj los txog kuv lawm, kuj zoo siab ntau ua tsaug ntau na. Tsis muaj ib yam dab tsi yuav los pauj nej tej txiaj ntsa txiaj ntsim, tsuas yog muaj lo lus ua tsaug xwb, nej txhob tu siab. Yog nyob li peb thaj teb koom chaw nyob los yog nyob ze ces tej zaum kuv kuj yuav muaj zoo pib dej pas cawv los ua nej ib lo tsaug. Tab sis yeej vim yog nyob deb deb, ntshe kuv yuav pauj los pauj tsis tau nej tej txiaj ntsa txiaj ntsim, yuav ntxiv los ntxiv tsis tau nej tej txiaj ntsa txiaj ntsim na. Nej pab npaum li cas los ntau tsawg los yeej yog txiaj yog ntsig tag nrho. Ua tsaug rau nej txoj kev zoo, nej txoj kev hlub, uas nej lub siab hlub tshua, nej muaj dej siab dej ntsws nej pab kuv na. Kuv yuav muab sau rau hauv phau ntawv no ua keeb kwm cia, khaws cia rau tej me tub me nyuam khaws nrog saib. Txhua txhua tus uas pab kuv yav tas no tag los los kuv yuav muab sau rau hauv no cia li lawm. Suav txij hnub kuv tuaj nkag hoo maum los txog niaj hnub no tau muaj plaub hlis no los sawv daws yeej pab tuaj tag nrho lawm. Nyiaj txiag dej siab dej ntsws nej yeej pab tuaj yam tsim nyog kawg nkaus lawm. Es kuv tsis muaj dab tsi, kuv tsuas thov foom ib lo lus zoo rau nej sawv daws. Nej tej txiaj ntsig nej pab tuaj kuv, nej pab tsawg los thov kom nej khwv tau ntau na, kom nej noj tsis tag haus tsis kawg. Nim no kom nej sawv daws noj qab nyob zoo, tsis txhob nim no muaj kev nyuaj siab, thov kom nej tsuas ntsib txoj kev zoo nyob rau hauv nej lub neej xwb. Ua tsaug ntau rau nej sawv daws txoj kev zoo. Qhov uas kev ua tsaug ces kuv muab los tham los xaus li no. Txawm ho hais tsis txhua tshuav tus twg los thov zam lub txim na, es kuv mas ho txhawb txheeb dua thiab nej ho hais los rau kuv thiab na. Cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa sawv daws, nej sawv daws yeej pab pab nram ntej nram ntxov tag los lawm, cov nram ntej los kuv yeej ua ua tsaug los lawm, tab sis kuv xav hais tias muaj hnub twg yog kuv tus me nyuam zoo, es kuv rov mus pem vaj pem tsev kuv yuav ua ib pluag mov noj los yog ua nws plig, es kuv mam li ho muab nyeem ib teg zaum uas tag nrho hais tias cov kwv tij neej tsa sawv daws pab kuv thaum pib uas coj mus hoob maum mus txog rau hnub uas kho me nyuam zoo kiag rov qab los vaj los tsev los ua plig ntawd, ho yuav muaj npaum li cas thiab tsawg leej tsawg leej no los kuv mam ho muaj ib zaug. Thaum ntawd kuv yuav hais txhua tus tag nrho thaum pib no los mus txog thaum xaus na. Es mam ua nej ib zaug tsaug ntxiv tom qab los nej txhob xav li cas. Es kuv kuj zoo siab ntau uas nej sawv daws nej tseem hlub kuv thiab. Tej zaum nej pab pab kuv tag los ntshe kuv tseem yuav rov qab thov nej pab dua thiab cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa sawv daws. Yeej vim me nyuam mob tsis txawj zoo lub sij hawm ntev dhau lawm, muab kho ntev dhau lawm. Lub siab mas yeej xav hais tias hnub to kiag ces yeej muab phais kiag rov qab muab rho kiag rau, los yog muab ntxiv kiag rau kom txhob ua mob laug li no. Tab sis nws tsis yog li siab xav li na cov niam cov txiv, kuv tham rau nej. Ib tug tib neeg muab phais txog peb zaug lawm ces nais maum tsis kam phais zaum thib plaub lawm. Twb yog tub hluas li no li thiaj phais txog peb zaug, yog hais tias ib tug neeg laus li kuv no mus lawm ces lawv tsis kam phais lawm. Txawm yog zaum thib peb los lawv twb tsis tshua kam phais lawm. Yog muaj kab mob lwm yam xev xov nyob hauv koj lub cev, muaj stroke los yog muaj stroke los yog muaj heart attack los yog muaj diabetes los yog muaj ntshav qab zib los yog muaj lwm yam los yog muaj ntshav siab, los yog muaj lwm yam mob nyob hauv koj lub cev tej zaum lawv twb tsis kav phais lawm, tiam sis twb yog me nyuam ruaj ntshav zoo zoo tsis muaj mob dab tsi nyob hauv, tsuas yog mob qhov plab ntawd thiab cov paug tsis huv xwb lawv thiaj muab phais txog peb zaug. Yog li zaum thib peb no muab phais los lawv tsis ua zoo tu thiab ces kuj xyov yog nws to nws los yog lawv ua raug thiab, ces thiaj li ua rau nws to txog ob qho peb qho li no. Thaum ntej to qhov no xwb, xav tias ntshe to qhov no xwb, tiam sis tom qab no ho tam sim no ho to kiag, to ob peb vij dhau los no ces to kiag qhov no ntawm qab pib ntawm tus hniav riam mus kawg no to hauv tuaj, ces zaub mov txhawv hauv tuaj, yawm huab txhawv tuaj ntau tshaj plaws li lawm cov niam cov txiv. Kuj yog txaus txhawj kawg kuv tus me nyuam no. Ua li los hais ib txhia hais os yeej yog nws nim no ntaub noj ntawv haus tshua nws nqa ntawv los ua neeg tiag tiag, es nws tos yeeb tos tshuaj, tos neeb tos yaig, tos thaj mom, thiab tos txoj kev pab ntawm sawv daws, es nws thiaj li nyob li no. Es nws yeej siv zog khi siav kawg tos tus thaj mom yuav muab nws phais dua zaum thib plaub no es muab nws cov hnyuv rov qab ntxiv dua rau. Yog muab tham mas yeej txaus hlub kawg. Peb plaub lub hlis ntuj nraim no yeej da quav da zis li no xwb cov niam cov txiv. Kuv kuj tsis pom qab yuav hais li cas. Tej zaum ib txhia kuj xav hais tias kuv Txoov Hawj nrhiav lub sij hawm dag nej nyiaj los yog dag noj dag haus xwb, tiam sis qhov no kuv tham rau nej hais tias tsis yog zoo. Kuv lub neej nram ntej nram ntxov txawm ua neej txom txom nyem los noj zaub tsib hno tsuag xwb los kuv tsev neeg noj qab nyob zoo. Kuv yeej tsis quaj qw rau leej twg, tsis ntsib txoj kev txom nyem theem qab uas yus pab tsis tau yus tus kheej lawm ces yeej yuav tsis qw lwm tus pab. Tiam sis hnub no yeej vim tau txoj kev txom nyem muaj mob, dai qas rawv tus me nyuam li no, wb niam txiv no tu quav tu zis, me nyuam da quav da zis los txog niaj hnub no, vim txom nyem dhau lawm thiaj thov txoj kev pab. Wb mas wb hais tias hnub to ntawd ces wb xav hais tias wb tsis kom tus thaj mom kho lawm, wb yuav coj mus rau Nyab Laj teb kom tus thaj mom keej keej kho kom tau, coj mus rau Thaib teb kom lawv kho kom tau. Tab sis cov niam txiv kwv tij neej tsa, tsis yooj yim li siab xav kiag na, kuv tham rau nej. Coj mus Nyab Laj los kev hla ciam teb hla nrim teb hla nom hla tswv tsis yooj yim kiag, khiav ntaub khiav ntawv. Kuv ua puag thaum ntawd kuv tus ib tug kwv khiav ntaub khiav ntawv tes thij tiam sis ua tsis tau na, ntaub ntawv nyob tom Nyab Laj, xa rau qhov txhia qhov chaw tom tej hoo maum Nyab Laj, ob peb lub hoo maum los lawv yeej tsis kam lav. Yog thuj tsis ua ntawv mus rau ces lawv tsis kam lav. Thuj los thuj hais tias yog nais maum ua ntawv txais ces lawv ua mus thiab xwb, koj muab pov rau kuv, kuv muab pov rau koj ces ua tsis tau ntaub ntawv rau kuv na. Tsis tas li tsheb los tsis khiav, dav hlau los tsis ya, yuav tau maum lub tsheb ntawm hoob maum no mus rau lub tsheb lub hoo maum puag tod xwb. Nws yog 13 lab nyiaj Nplog raug 1300, mas lawv thiaj xa thiab. Tiam sis li lawv xa los yuav tsum yog ntaub ntawv txaus. No ces tej ntaub ntawv los ua tsis tau rau qhov koj muab pov rau kuv, kuv muab pov rau koj. Nyab Laj, tus thuj Nyab Laj tias kom mus hais cov ciam teb, ciam teb yeem thiab cov tom, cov nais maum tom Nyab Laj yeem ces nws tso cai xwb. Nws mas nws nyob tom no xwb nws tsis paub, yog nws ua mus los ib chim cov lawv ho cov tod ho tsis pub thiab. Ces thaum ntawd nyuaj. Tsis tas li ntawd wb mus los lawv tseem yuav muab wb ob tug ua niam ua txiv ntawd mus quarantine 14 15 hnub thiab, ob vij thiab, wb thiaj tau mus nrog wb tus me nyuam nyob tom hoob maum. Yog 14 15 hnub ces wb tus me nyuam twb zoo lawm, yog nws zoo na. Yog tsis tau zoo no ho yuav ua zoo li cas thiab no. Ces qhov twg los qhov nyuaj, wb muab xav nyuaj tag nrho, ces wb thiaj mus tsis tau. Cov niam cov txiv na, tsis yog dag nej, ib txhia yeej hais cem cem kuv na hais tias ua cas dag ua luaj ho yuav tsis mus Nyab Laj. Mas yog txhob muaj kab mob 19 yog wb dag li no ces nej cem yeej yog lus kawg na. Tiam sis thov txim nej sawv daws na, wb mus tsis tau, wb muab xav tag lawm mus tsis tau. Tam sim no ib tug kwv Hmoob Yaj hu ua Daniel Yaj nyob rau teb chaws Fab Kis, nws yog ib tug tub ua hauj lwm nyob rau lub tsev koom haum kho mob me nyuam yaus nyob thoob ntiaj teb. Nws kuj siv zog pab wb tus me nyuam kawg nkaus, nws hu rau tus thaj maum Nyab Laj thiab thaj maum ib tug thaj maum Amelikas, uas yog thaj maum Suav tab sis yog xam xaj Amelikas nyob tim Amelikas ne, sib tham nrog tus thaj maum uas phais nws no, tus doctor Xus Xav Vaj no. Lawv tsis pom zoo wb xa me nyuam mus rau Nyab Laj teb, Nyab Laj los coj taub hau nto, yog hais tias to ntau npaum no lawm thiab. nws twb yog tus phais ces cia nws phais xwb. Ces tus kwv ntawd los yeej kom wb taub loo kom muab rau tus thaj mom nplog no phais thiab xwb. Tiam sis kuv tsis ntseeg tus thaj mom nplog no. Tej zaum nws yeej muaj kev txawj kev paub kev uas ntse ntau heev na, tab sis tej zaum kuv yuav tsis pom zoo rau nws phais. Kuv pom kuv tham li ntawd xwb, tshuav ntau yam uas kuv paub thiab nyob hauv kuv lub siab tiam sis kuv yuav tham tsis tau rau nej, es tsuav kuv hais tias kuv tsis pom zoo rau phais xwb. Tam sim no kuv thiaj li pheej ham rau tus thaj mom Hmoob uas nim no Doctor Lis Choj, lub npe Hmoob hu ua Lis Choj tab sis lub npe Nplog hu ua Lis Xaus. Nws yog ib tug nai maum kuj kawm tsis siab heev raws li nws tham, tab sis nws kuj muaj experience ntau, phais neeg txog 30 tawm lub xyoo. Tam sim no nws retire los yog nws so nab nyiag laus lawm, nws so tsaib no lawm, tiam sis nws tseem ua hauj lwm tau zoo thiab. Ces yog li lub hoo maum 105, qhov qub chaw uas nws ib txwm ua hauj lwm, tseem niaj hnub thov txoj kev pab ntawm nws mus ua advisor rau lawv, los yog muaj qee zaus nws tseem tau nqis tes mus phais tib neeg mob rau hoo maum 105, tiam sis qhov repay rau nws ntawd tsis muaj. Ces nws kuj yog ib qho nyuaj rau nws kawg nkaus, nws kuj hais lub sij hawm no. Tam sim no kuv coj kuv tus me nyuam tuaj no los nws kuj hais tias nyuaj kawg nkaus. Yog zoo li no lawm ces yeej nyuaj tshaj plaws, xyov yuav ua li cas thiaj li keb khais tau rau kuv thiab. Tam sim no kuj tsis paub hais tias hauv yuav to pes tsawg ntu, tab sis nws hais tias tsawg kawg nkaus twb yog peb ntu qhov to, tej zaum tseem ntau tshaj ntawd. Thiab tam sim no me nyuam no lub cev tej zaum yeej muaj zaub mov mus puv hauv ib txhia lawm. Tab sis txawm li cas los xij tsuav nws tseem ho nyob tau li no, ces mam mam pub zaub mov kom tsawg me ntsis rau nws txhob cia ntau ntau rau noj, thiaj tsis txeej txeej mus rau nws lub nrog cev. Es cia dai tej dej tshuaj no rau pab rau thiab, kom nws ho ua lub zog ho nyob, los yog muaj zog ntev mus. Tej zaum wb yuav tuaj nyob qhov no li peb plaub vij los yog rau xya vij, los yog ib hlis ntau ob hlis ntawm no, kom tus me nyuam muaj zog es nws kho wb tus me nyuam kom zoo, mas muaj zog tau lawm, es mam coj mus rau nram lub hoo maum 105, es nrad mas nws muaj txhua yam equipment thiab tub teg tub taw, nws tej qub teg tub taw los muaj nyob nrad txhua, nws thiaj li yuav pab tau, nws thiaj yuav pab tau wb tus me nyuam. Ho yog cia li coj tam sim no mus los txog qhov twg los tsis muaj leej twg phais. Tam sim no cov thaj maum nyob Amelikas, nyob Vietnam, nyob Nplog lawv yeej sib tham tag txog kuv tus me nyuam no lawm. Nws yog ib qho teeb meem uas nyuaj kawg nkaus, yog li Nyab Laj thiaj tsis kam thiab. Ces wb tag txoj hau kev na cov niam cov txiv, nej sawv daws yeej yuav chim hais tias cas wb tsis mus. Tam sim no wb tuaj nyob, wb nyob hauv yeem no thiab wb nyob no los wb nyiaj yeej tag ntau. Wb tuaj nyob txog tau plaub hnub no xwb, wb tag 4 lab tawm nyiaj lawm, xws li hais tias ib hnub 1 lab nyiaj. Cov dej no los yeej kim kim na, yuav nram Vias yeej kim kim. Ces lawv yuav los los lawv kuj yuav yuav me ntsis nqi roj tsheb thiab, tuaj txhaj tshuaj los kuj yuav tau me ntsis nqi tes thiab. Ces yeej kim kim li. Ces wb nyob qhov no los yeej nyob nrog nyiaj, ho nyob nram hoob maum los nyob nrog nyiaj. Tiam sis nyob nram hoob maum no mas nws tseem muaj qhov uas phom lov los yog qhov tsis zoo ntau yam. Ib, kab mob, cov neeg muaj kab mob tuaj hauv hoob maum, yuav kis kab mob rau tus me nyuam. Lawv hais na, tus thaj maum hais na, yog cov neeg muaj mob no yog kab mob kis rau ces yim huab kho nyuaj. Es zoo tshaj kom wb txhob coj mus nrad. Kuv ntseeg hais tias tej zaum kuj yog li lawv hais thiab. Qhov thib ob tuaj, nyob nrad, nim no neeg tshoo tshoo ib hmos ib hmos tsis tau pw, ib tug tsis mob los ib tug mob, nyob hauv hoob maum tsis hais los nej yeej paub, tus yuav quaj tus yuav qw li cas los muaj, tus yuav ua li cas los muaj. Tsis tau pw, tus me nyuam phab phoj tsis txaus, tsis txaus, pw tsis txaus, yuav ua ib qho teeb meem rau tus me nyuam xiam xub phaj mus ntxiv thiab. Yog li lawv thiaj kom los nrhiav chaw nyob li no, nyob xab ngob li no, nyob peace li no, thiaj li yuav ua rau tus me nyuam muaj zog zoo thiab. Qhov thib peb tuaj nyob thaj qub chaw xwb, nram Hmoob no pw lub qub txaj xwb. Yog li environment no nws tsis zoo, situation no nws tsis zoo, ces ua rau mental ntawm nws no los kuj tsis zoo thiab, ua rau nws xab phaj civ cais no los tsis zoo thiab. Nplog hais tias civ tam xwb qham, civ xwb qham xwb xaj yom, xwb qham civ xwb xaj los yog xwb qham phaj theem cais no Nplog hais. Hais li lus peb thoob thij hais ces, peb lus thoob thij no yog spoken language ces peb hais tias xwb qham phaj theem cais. Tiam sis hais rau li vib thib nyas xaj ces lawv hais tias xwb qham civ, xwb qham civ. Yog ib qho uas siab ntsws tsis zoo lawm ces zoo nkaus li yus cia li tsis muaj zog li lawm thiab. Dhuav xab phaj vaj lob uas nyob rau thaj qub chaw ntawd, pom cov tej qub neeg pom tej qub chaw nyob xwb, ntsia lub qub qhov rooj qhov rai xwb, lub qub txaj xwb ces nws kuj dhuav heev lawm thiab. No ces ntau yam uas nais maum lawv neb nam kom wb los nyob li no, es wb coj los pem tsev, qhov wb coj mus pem tsev, lawv tias cas ib sij ho mus pem tsev thiab. Nais maum kom mus ua hi ua khoom rau thiab ua kev cai dab qhuas rau, no ces wb thiaj coj rov mus ua neeb ua yaig rau. Thaum wb coj mus ua neeb ua yaig, ua neeb saib, ua neeb kho, ua neeb tsa ntsuj tsa hlauv, ua neeb kho, coj neeb ua neeb kho hu plig rau, khi hlua rau, ua txhua yam rau, kom nws siab ntsws ho zoo thiab plig los thiab, ces wb thiaj coj rov qab tuaj thiab. Tsis tag ntawd los nyob pem los deb hoo maum, ces twb mob ob peb zaug rau wb ua peb plig ya tag huv li lawm, ces peb thiaj coj rov qab tuaj. Coj tuaj no kuj nyob ntawm no kuj tsis deb tsis ze rau hoo maum thiab. Ces kuj nyob ze rau tus nais maum Lis Choj, yawg kuj hais tias yog ho muaj li cas txawv txav pab tsis tau los kuj coj mus rau hoo maum. Ho yog nyob qhov no nws ho pab tau li cas los nws kuj yuav pab thiab. Yog li wb thiaj li coj tuaj rau qhov no tham rau nej cov ua niam ua txiv nej paub. Tej zaum nej kuj yuav xav, nej kuj yuav chim, es kuv muab lub sij hawm no los tham rau nej sawv daws kom nej paub nkag siab txog kuv lub hom phiaj thiab yuav kho me nyuam. Wb yuav nyob qhov no li peb plaub vij, es ib tug me nyuam no muaj zog me ntsis ntxiv lawm no ces wb yuav coj mus rau nram hoo maum 150 coj mus phais nrad lawm. Tej zaum wb yuav tsis coj mus rau tom hoo maum mab haus xav qhov qub chaw lawm. Wb pom ntau qhov lawm, wb paub, wb mus nyob ntev na wb paub lawm. Tej zaum wb yuav nyiam tsis raug rau tod lawv phais. Txawm yog cov thaj maum tod hnov los wb thov txim thiab. Tsis yog lawv tsis keej, lawv yeej keej kawg, tiam sis wb tsis pom zoo rau tod phais thiab. Ces wb tham, kuv thiaj tham li ntawd rau nej sawv daws. Es wb nyob no los nyob nrog Nyiaj lub sij hawm ntev dhau plaub lub hlis no los lawm. Tej nyiaj txiag cov ua niam ua txiv nej pab tuaj, pab los rau kuv, pab los rau kuv tus tub es wb kho wb tus me nyuam no los nej pab los yeej pab kawg lawm, tiam sis wb yeej siv kawg li lawm thiab na, rau qhov yog tsis muaj tej dej tej tshuaj no ces wb yeej cawm tsis tau wb tus me nyuam li lawm. Es nej pab pab tag los ntshe nej yuav tau thov nej rov qab pab dua. Es tus ho hais tias ub pab tsis tau lawm no los yeej tsis ua cas ne cov niam cov txiv. Ho hais tias ub pab tag los yeej yuav pab dua, yeej pab lawm ces ua li Nplog hais uas xab mawm toob xab mawm pais yeej xub paub xub pais, yeej xav pab li pab tiag tiag kom tus me nyuam ho dim txoj kev txom nyem, dim txoj kev tuag rov los nrog peb ua neej nyob, ua kwv ua tij nyob, ua niam txiv ua tub nyob, ua neej ua tsav nyob. Nws lub neej tseem tshuav ntev ntev tom ntej. Yog nej ho hlub los nej pab los kuv nqa tes ua nej tsaug. Yav tag los nej yeej pab kuv lawm. Kuv ua tiam neej no kuv yuav them nej tej txiaj ntsig xwb ces ntshe yuav them tsis tau. Yog kuv nyob lub teb chaws no xwb yuav pauj tsis tau rau nej li lawm. Tiam sis txawm pauj tsis tau los kom nej nco hais tias, nej ho hlub hais tias tej zaum yeej yog tiam ntawd los rau nej pab thiab. Ua li Nplog hais uas npus vaj xa nas, pheej npus vaj xa nas. Es kuv txawm txom nyem los pheej nej cov ho uas yam lub cub tawg ib nyuag ciaj me ntsis thiab. Es Nplog hais uas txawm li cas los pheej khuam phub mis npus vaj xa nas. Es kuv txawm tsis muaj dab tsi los kuv yeej yuav vam nej sawv daws tus uas muaj txoj koob txoj hmoov zoo, muaj nim no xej thaj kij khauj khuam zoo, muaj txoj hmoo zoo, yuav vam nej txoj hmoo los pab los pov thiab. Vam nej lub hwj koob hwj chim, lub hwj koob hwj huam los pab thiab. Vam nej txoj lo lus zoo thiab vam nej dej siab dej ntsws los pab thiab. Es txhua yam yuav vam rau nej sawv daws cov ua niam ua txiv tag nrho, cov niam cov txiv nyob thoob plaws lub ntiaj teb daim av luaj pua no, tsis hais nyob teb chaws Nplog, teb chaws Amelikas, teb chaws Australia, teb chaws Canada, teb chaws Fab Kis, los mus rau lwm lwm lub teb chaws, rau teb chaws Thaib, teb chaws Vietnam, teb chaws Suav, txhua txhua lub teb chaws uas muaj peb tsev neeg Hmoob nyob. Yuav vam nej sawv daws pab txhua nrho. Yog thaum nej pom kuv daim clip video no lawm, tus tsis muaj dej siab los tseg tsis ua cas, tus ho muaj dej siab pab los kuv yeej nqa tes ua tsaug, yeej yuav nco ntsoov nej tej txiaj ntsha txiaj ntsim, yuav khaws ua ib zaj dab neeg ua ib zaj keeb puam cia rau hauv kuv yim neej los kuv lub neej no mus na. Cov niam cov txiv, kuv tuaj ntsib nej li no xwb, lub sij hawm kuj ntev kawg nkaus lawm. Es qhov kawg no kuv ua tsaug rau uas cov tau pab pab kuv